Hai guys, temenin kalian mainin ini. Sekarang kita mau review 2 mainan ini. Tapi yang ini mau di-review satu lagi video. Nanti aku bakal buka kotaknya dulu. Sekarang kita buka yuk. Tading! Ayo kita buka. Habis itu kita makan ya. Nih lagi dibuka ini. Wow, bagus sekali guys. Makan biskuitnya. Kayak bubuk coklat dan ada bahan kayak bubuk jeruk atau bubuk kayak bubuk jelly. Sama bubuk jelly hijau, bubuk stroberi, dan bubuk anggur. Mari kita baca petunjuk. Petunjuknya ada di belakang kotak. Ini apa ya guys? Ada yang tahu gak? Mari kita baca bersama. Oh, apa kau? bantu. Sebenarnya sih aku nggak ngerti sih guys. Nanti coba kita translate, oke? Oke. Dengan mama aku. Oke. Ternyata ini harus digunting dulu guys. Aku gunting dulu ya, bye. Aku sudah kembali guys. Sekarang kita mau gunting. Terus mami aku yang akan bantuin. Ini digunting nih semuanya. Lihat bahannya. Dan pertama bikin airnya dulu. Kita butuh 2 cangkir ini. Ayo kita bikin yuk. 1. Ini dia, aku mau tuang. Habis itu kita masukin ini. Aku kayak agak buka sedikit dulu ya. Wow, hijau warnanya. Soalnya ini rasa melon ya guys. Kita dapat sendok. Ayo kita aduk. Wow, kayaknya enak sekali. Wah, kena deh. Ayo kita aduk. Aduk sampai Rata. Sekarang kita mau bikin buah-buah toppingnya. Cuman perlu 1 aja. Ayo bikin sama aku. Ini buat jeruk. Ayo guys, kita bikin sama-sama. Yuk pelan-pelan. Tuh. Kena. Waduh, kena meja aku guys. Gak apa-apa ya guys. Wow, bagus banget ya guys orange-nya. Kita aduk. Nanti bakal dituang ke cetakan itu yang mamaku pegang. Kita tuang ke masing-masing cetakan. Ayo kita tuang. yang ini kalian lagi buat yang jeruk. Guys, habis itu kita mau bikin yang strawberry. Habis strawberry anggur ya guys. Oke, stepnya apakah sama? Ya, kayaknya sama deh, soalnya kan ini sama guys. Oke. Wow, bagus banget merahnya. Wow, wanginya juga enak guys. Kayak wangi strawberry gitu. Oh ya guys, emang ini strawberry kan guys. Oke, sekarang kita aduk yuk. Tuang lagi. Inilah seperti biasa. Tuh ada yang kebanyakan guys. Bikin. Wow. Aduh. Guys, nggak apa-apa ya. Bisa diratain sih. Ke sini deh guys. Sudah. Hey. Apa rasanya? Strawberry. Kan itu strawberry.
Belum. Last topping, kita mau buat apa kalian? Anggur. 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 Enak gitu. Warna apa itu? Warna ungu. Wow, wow sekali guys ungunya. Langsung keluar ya warnanya ya? Iya, dan wanginya juga enak. Aduk lagi guys. Terus kita masukinnya pakai sendok aja ya guys, lebih gampang. Wow, ungu warnanya bagus dan wangi. Aku rasanya kayak mau makan lagi deh. Deketin. Hai guys, sekarang kita mau bakal makan ini ya nanti. Ini yang jelly. Dan ayo kita yang next. Sekarang kita mau kasih air ke dalamnya. Berapa banyak? 2. Kita aduk dulu. Kayak susu guys. Aduk. Nextnya apa? Coklat. Coklat. Habis itu tinggal 2 ya guys. Lagi scoop. Ayo kita tuang coklatnya. Wow, coklatnya banyak sekali. Wow, enak kayaknya. Guys, kita aduk ya. Aduk. Aduk makan dulu. Aku sudah cuci tangan ya guys. Sini buat aku makan sendiri. Enak. Ayo kita bikin. Ditakan-takanin supaya rata deh. Kayak brownies ya? Iya betul, kayak brownies deh. Oh ini emang brownies. Enak brownies coklatnya. Ayo satu lagi scoop guys. 2 lagi scoop. Sudah ratain guys. Dan ini sudah sedikit jadi guys. Next step cheesecake. Ayo kita masukin airnya dulu yuk guys. Kita bikin sama-sama dulu ya. Cheesecake. Ayo kita masukin air yuk. 1 scoop aja ya. Ayo kita masukin bubuknya. Kejunya enak deh. Ini guys. Dan ini biskuitnya nanti ya guys. Tuangin ke cetakan itu. Dibagi 2 guys. Sudah, ini aku mau masukin ke air fryer. Tunggu ya, 5 jam. Banyak banget. Gak sampai. Coplok ini dulu. Guys, pudingnya kayak gini guys. Dan aku mau bikin hiasan gitu. Kayak gini. Duh, susah. Ini agak susah sih guys. Waduh, kena. Strawberry-nya mana ya guys? Ini yang mau tambah strawberry. Sudah ready tuh yang di situ. Nanti kita ambil. Ada kue dan ada brownies. Ayo kita hias. Aku mau hias ini dulu ya. Ayo sekarang kita yang ini yoks. Bagus sekali. Oke. Ditutup. Ditutup dan dikasih selai lagi di atasnya.
Iya. Krimnya masih banyak ya tuh. Coba. Tering. Aku bilang bisa. Gak mau makan, aku cuma jilat. Yuk mainan satunya lagi next video ya guys. Wow, bagus. Bagus sekali kue aku. Sudah jadi deh. Ayo kita mari makan. Sudah. Apa? Sabar buat coba ini. Kita mau coba yang puding. Enak guys. Rasanya apa? Melon. Enak sekali guys. Toppingnya kamu udah coba belum? Udah tuh. Coba kalau yang warna merah rasanya apa? Strawberry. Jelly ya? Yummy. Strawberry. Sekian video hari ini. Baik ke mainan berikutnya.